Ntawm no kuv yog Nkauj Neeb xeem Vwj. Ua tsaug koj tig rov qab los koom kuv hauv Shaman Talk lossis tham txog kev neev kev yaig. Yog koj tsis tau subscribe rau kuv hoob YouTube no los thov koj ho pab like thiab subscribe thiab. Qhov topic hnub no kuv yuav tham txog yog nrhiav kev pab ntawm sab ntsuj plig lossis seeking spiritual shamanic help. Hnub no kuv yuav los tham txog nrhiav kev pab ntawm sab ntsuj plig vim nws yeej muaj coob leej ntau tus tuaj thov kuv txog ntawm sab ntsuj plig, xav nrhiav kev pab. Thaum kuv hnov txog sawv daws zaj dab neeg hais tias lawv twb ho nrhiav kev pab li cas rau li cas lawm. Vim li no kuv thiaj muab qhov no, qhov topic no coj los tham kom sawv daws ua zoo nrhiav kev pab, ua zoo saib ua zoo xyuas, es nej thiaj tsis raug nrag na, thiab nej thiaj tsis raug poob nyiaj poob txiaj ntau ntau na. Nws muaj coob leej ntau tus, peb ua neeg nyob ces peb muaj mob muaj nkeeg, peb muaj kev mob kev nkeeg ntawm peb cev nqaij daim tawv. Ib co ces muaj mob muaj nkeeg ntawm siab ntawm ntsws, ntawm sab ntsuj plig. Ces peb nrhiav kev pab, peb mus nrhiav kev pab ntawm thaj maum, peb mus nrhiav kev pab ntawm sab medical professions. Yog peb nrhiav tsis tau ces peb tig rov qab los nrhiav kev pab ntawm sab kev neeb kev yaig. Ib co neeg ces feem ntau cov phooj ywg kuv ntsib, lawv nrhiav kev pab vim lawv muaj mob muaj nkeeg, lawv muaj mob muaj nkeeg sab physical side ntawm cev nqaij daim tawv los muaj. Cov phooj ywg uas nws muaj mob muaj nkeeg rau sab siab sab ntsws los muaj, sab mental wellness. Feem ntau ces nej ib co nej ntseeg hais tias tej zaum nej muaj neeb, vim hais tias nws muaj cov txiv neeb lossis cov tib neeg es paub saib rau sab ntsuj plig, lawv qhia rau nej hais tias nej muaj neeb. Feem ntau ces thaum koj paub hais tias koj muaj neeb no, ces koj tsis tshua ntseeg tas. Qhov no ces peb sawv daws peb ua neeg nyob peb yuav tsum be skeptical, peb yuav tsum txhob ntseeg tas tas. Qhov no nws yog ib qho zoo, nej yuav tsum txhob raws ntseeg. Thaum hais tias nej mus saib yaig lossis ib tug txiv neeb los ib tug saib saub, ib tug spiritual healer, kuv tsis paub seb nws siv sab twg los saib nej na, tiam sis txawm hais tias siv sab dab tsi na los yus yuav tsum txhob raws ntseeg. Feem ntau ces ib co lawv kuj thov kom tib neeg pab saib lawv, ib co ces lawv kuj tsis tshua ntseeg ces lawv ho saib tas los lawv saib dua thiab. Ib co ces lawv kuj paub lawv tus mob, ces lawv kuj ho mus nrhiav kev pab, lawv kuj nrhiav txiv neeb pab lawv thiab. Tiam sis feem ntau ces lawv tej zaum nej mus nrhiav kev pab, nej thov kom ib tug ob tug txiv neeb pab saib rau nej. Tej zaum luag hais rau nej hais tias nej tus mob, nej txoj kev nyuaj siab yog tim nej muaj neeb no. Ces nws ho muaj ib co ces nug tas los nug dua, nej mus nrhiav tas los nej nrhiav dua, nej nrhiav qhov confirmation no, tiam sis yuav kom nej mus nrhiav kev pab kiag, es yuav mus kom pab tau nej, seb puas pab tau nej, seb puas muaj tus pab tau nej kiag, nej ho tsis mus thiab. Ces nej ho ris nej txoj kev nyuaj siab, nej ho ris nej txoj kev mob kev nkeeg, nej ris rawv nrog nej. Ces nej tsis mus nrhiav kev pab ces nej pheej muaj txoj kev nyuaj siab no los khuam nej lub siab na, khuam nej siab nej ntsws, ces nej ho zoo tsis taus thiab. Txawm hais tias peb ua neeg nyob yog peb muaj ib txoj kev nyuaj siab na, nws tsis yog tis ntawm sab ntsuj plig los yog hais tias koj muaj ib txoj kev nyuaj siab es nws khuam koj lub siab mus ntev ntev, ces nws yuav ua rau koj muaj mob muaj nkeeg, nws yuav ua rau koj txoj kev nyuaj siab ntawd, nws yog stress, ces nws mus ua rau koj ntshav siab, nws mus ua rau koj mob rau sab physical tau na. Ces yog hais tias koj ho muaj ib txoj kev mob los ib txoj kev nyuaj siab, koj xav mus saib, saib ntau kawg koj tsuas saib ib ob peb tug txiv neeb, koj yuav tsum nrhiav kev kho. Koj yuav tsum nrhiav kev kho seb puas pab tau koj. Koj tsis txhob rawm ntseeg hais tias luag hais tias koj muaj neeb ces koj muaj neeb, ces koj yuav mus nrhiav kev qhib koj txoj kev neeb ntawd. Koj tsis mus nrhiav txiv neeb pab koj, tiam sis koj mus nrhiav hauv YouTube, koj mus nrhiav online, ces koj mus nyeem ntaub nyeem ntawv txog hais tias yuav ua li cas kuv thiaj yuav qhib tau kuv sab ntsuj plig. Ces koj mus taug txoj kev no lawm, ces koj tsis nrhiav ib tug txiv neeb pab koj lawm thiab. Qhov no nws muaj qhov zoo, nws muaj qhov phem thiab. Nws tsis tsim nyog hais tias koj yuav sib sib zog mus nrhiav txoj kev pab koj ntawm kev neeb kev yaig lossis ntawm sab ntsuj plig kom nws qhib rau koj. Yog koj tsis muaj qhov support system, yog koj tsis muaj ib yam li yog koj tsis paub txoj kev zoo na, koj lam tau mus lam mus ua li no, ces nws yuav muaj teeb meem rau koj thiab. Feem ntau mas nej tsis tshua ntseeg, nej tsis tshua ntseeg thaum ib tug txiv neeb luag qhia nej qhov tseeb hais tias sab ntsuj plig yuav mus nrhiav koj txoj kev neeb kev yaig, yuav mus qhib kom tau koj txoj kev neeb kev yaig. Nws tsis yooj yim npaum li koj xav. Koj mus meditate xwb thiab koj mus nyeem ntaub nyeem ntawv txog different kinds of spirituality, nws yuav pab tsis tau koj kom koj sawv tau ib tug txiv neeb na. Qhov no kuv tsis paub, tiam sis ntawm qhov kuv pom thiab ntawm nej tus kheej thiab si na, nej paub puas tsawg tus tib neeg, nej paub puas tsawg leej uas lawv cia li sawv neeb on their own, lawv cia li sawv tau neeb, lawv mus meditate xwb thiab lawv mus nyeem ntaub nyeem ntawv, lawv mus nyeem txog ces lawv meditate, lawv muab cov tswv yim ntawd coj los siv. Nej paub puas tsawg tus tib neeg ua li no es sawv tau neeb tsheej lawm na, uas luag twb mus kho tau luag leej lwm tus thiab luag mus pab tau? Nej puas paub neeg coob ua tau li no? Kuv hais li no tsis pes tau hais tias nws tsis muaj ib leej ib tug li no es yuav sawv tau neeb ntawm nws tus kheej. Tiam sis kuv hais li no, kuv hais tias nws muaj tsawg tsawg xwb thiaj ua tau li ntawd. Cov ua tau li ntawd na, nws yeej muaj ib qho life experience, ib qho event uas tshwm sim uas muab nws rub kiag mus rau sab ntsuj plig, muab nws rub mus qhib tau rau sab ntawd rau nws na. Nws muaj coob leej ntau tus uas lawv yeej muaj near death experiences, tiam sis mas tsis yog hais tias txhua leej txhua tus yuav sawv tau neeb. Tiam sis yuav kom koj sawv tau neeb ntawm koj tus kheej na, ib leeg ntawm koj tus kheej tsis muaj txiv neeb los tsa koj na, ces koj yeej yuav tsum muaj ib qho near death experience, koj yuav tsum muaj ib qho very traumatic experience, nws thiaj qhib tau sab ntsuj plig tau rau koj. Nws qhib sab ntsuj plig tau rau koj tsis pes tau hais tias koj yuav sawv tau neeb. Tej zaum nws qhib rau koj kom koj pom rau sab ntsuj plig, kom koj muaj cov hais tias premonitions, lossis koj muaj qhov zoo li koj muaj qhov psychic ability me ntsis. Tiam sis qhov no vim yog hais tias koj muaj qhov experience ntawd na, qhov event ntawd nws happen na, ces nws thiaj qhib tau rau koj. Nws tsis pem tau hais tias koj yuav sawv toom neeb tsheej thiab, yog koj tsis ua zoo nrhiav txoj kev los txhawb koj, los pab koj. Ces li no, thaum muaj cov txiv neeb lossis cov saib saub, cov do spiritual readings, lawv qhia tau rau nej hais tias nej muaj kev neeb kev yaig na, nej muab khaws tseg xwb, nej muab qhov thought no los khaws tseg, es nej los xav hais tias nej yuav ua li cas rau li cas. Nej tsis txhob rawm mus nrhiav kev qhib rau nej na. Nej tsis txhob xav hais tias, o, lawv hais tias kuv muaj neeb, kuv yuav mus meditate, kuv yuav mus meditate kom kuv qhib tau sab no rau kuv, kom kuv sawv toom neeb. Vim hais tias feem ntau na, feem ntau yog nej ua li no, nej ua ntev mus na, nws yeej yuav qhib tau sab spirituality rau nej me ntsis thiab. Yuav kom nws qhib tag rau nej, nws yuav qhib tsis tau tag rau nej thiab. Tiam sis nws yuav qhib me ntsis rau nej. Nws yuav qhib tej tug ces nws yuav qhib tsis muaj dab tsi, nws tsuas yog qhib me ntsis xwb ces tsis muaj dab tsi. Muaj tej tug nej mus ua li no, ces nws yuav qhib tau rau sab ntsuj plig, nws yuav qhib tau rau cov dab tu caj tu ces, cov dab tsis meej tsis tseeb na, cov los nrag neeg xwb na, nws yuav qhib tau rau cov no. Ces lawv yuav los nrag nej, lawv yuav los ntxias nej, lawv yuav los coj nej mus rau ib txoj kev. Ces nej yuav ntseeg hais tias no yog nej cov neeb, no yog kev neeb kev yaig no. Tiam sis nej ua ntev mus na, nws yuav ua teeb meem rau nej. Vim li no, tsis yog hais tias kuv tsis xav kom nej txawj na, kuv yeej xav kom nej txawj, kuv thiaj ua kuv cov videos los pab txhawb nej, los qhia nej, kom nej taug txoj kev dawb huv, kom nej ua, nej thiaj tsis muaj teeb meem. Qhov no yog kuv lub hom phiaj. Kuv tsis yog los qhia nej thiab kuv tsis yog los muaj kuv cov videos, ua kuv cov videos vim yog kuv xav kom nej tuaj thov kuv pab nej no. Nej tuaj thov kuv pab nej, kuv twb tsis xav kom nej tuaj thov kuv pab nej na. Kuv xav kom nej thov cov nej paub, cov nyob ntawm nej zej nej zog, thov kom lawv pab nej. Vim hais tias kuv tus kheej na, kuv pab tsis tau coob leej na, kuv tsuas pab tau ob peb leeg xwb. Kuv tsis muaj caij muaj nyoog los pab sawv daws. Nws tsis pem tau hais tias kuv tsis xav pab nej, kuv yeej xav pab txhua leej txhua tus. My way of helping you is through my videos, through my Facebook page, so that I can offer and share my knowledge with you. Vim hais tias thaum ub na, thaum ub thaum kuv sawv neeb tshiab na, kuv mus thov ib tug txiv neeb kom nws qhia kuv ib qho xwb na. Kuv thov nws kom nws qhia kuv hais tias rab txiab neeb no yog siv li cas. Kuv thov los no xwb, nws twb tsis kam qhia. Nws twb tsis kam qhia, nws hais rau kuv hais tias qhov ntawd nws qhia tsis tau rau kuv, vim hais tias yog hais tias nws yog ib qho txuj uas tsim nyog kuv paub, ces kuv cov neeb mam qhia kuv xwb. Qhov no pem tau hais tias nws tsis kam qhia kuv. Tej yam li no xwb peb qhia tsis muaj teeb meem. So, vim hais tias thaum kuv sawv neeb na, nws nyuaj npaum li cas rau kuv, kuv thiaj tsis xav kom lwm leej lwm tus muaj mob muaj nkeeg uas tsis paub mus nrhiav kev pab. Leej twg ho sawv neeb los tsis paub mus nrhiav kev pab, leej twg ho muaj mob muaj nkeeg rau sab ntsuj plig los tsis paub mus nrhiav kev pab. Kuv qhov purpose na yog los pab nej through kuv cov video xwb, vim hais tias kuv yuav pab tsis tau coob leej, kuv tsuas pab tau ob peb leeg uas lawv thov kuv xwb. Coob leej thov kuv los kuv twb pab tsis tau lawm thiab. Kuv thiaj hais tias kom nej paub txoj kev es nej mus nrhiav cov txiv neeb ntawm nej zej ntawm nej zog kom pab nej. Li no es kuv thiaj ua kuv cov videos. So, qhov thib ob kuv yuav tham txog yog hais tias thaum koj xav hais tias koj muaj txoj kev neeb kev yaig, koj yuav ua li cas? Ib co kuj muaj kev neeb kev yaig, ib co kuj yuav sawv tsheej ua txiv neeb, tiam sis ib co nej yuav nyob qhov qub, nej yuav mus tsis tau nthau, nej yuav hla tsis tau nthau qhov current situation nej nyob tam sim no. Vim li cas? Vim hais tias kev neeb kev yaig yuav sawv neeb, nws tsis yooj yim na. Yog hais tias tsis muaj tus los txhawb koj, los pab koj, tsis muaj tus txiv neeb, koj tsis muaj tus xib fwb, nws yuav sawv nyuaj. Qhov no yog ntawm kuv txoj kev ntseeg, ntawm qhov kuv pom. Feem ntau ces thaum nej paub hais tias nej muaj ib qho shamanic calling, feem ntau ces nej tsis mus nrhiav kev pab. Nej txoj kev uas nej xaiv nej taug, ces nej mus nrhiav hauv YouTube, nrhiav hauv YouTube kom nej paub txog, nws yog ib qho zoo na. Tiam sis nej mus nrhiav hauv YouTube thiab nej mus nrhiav ntawm lwm haiv neeg na, los qhib nej txoj kev spiritual, nej qhov spiritual calling na, thiab nej qhov shamanic calling no na, nws yog qhib txuj qhib ci rau nej kom nej understand ib yam tej yam ntawm sab ntsuj plig. Tiam sis kev neeb kev yaig na, nws tsis yog li lwm haiv neeg pom na, nws tsis yog li lwm haiv neeg lawv qhov belief na. A lot of what's on YouTube or on the internet, lawv ua neeb lossis lawv qhib sab ntsuj plig, nws txawv peb haiv neeg Hmoob. Peb ua neeb mas peb mus txo cov neeb no, peb mus tos cov neeb no. Lawv haiv neeg na, as far as I know, nws tsis muaj li no na, nws tsis muaj li no. Nws tsis muaj qhov hais tias tus txiv neeb mus txo cov neeb rau koj, mus tos koj cov neeb rau koj. Lawv haiv neeg mas lawv muaj qhov, even cov shamans, cov natives, lawv kev nyab neeb kev yaig na, lawv siv ib yam tshuaj uas lawv los lawv muab haus kom nws qhib sab ntsuj plig rau lawv, ces lawv mus heal using this method. Lawv tsis ua neeb li peb na. Ces koj xav mus kawm lawv haiv neeg los tau, tiam sis koj yuav tsum paub, koj yuav tsum paub thiab koj yuav tsum ntseeg hais tias koj pais kawm lawv haiv neeg na, koj tsis paub tas thiab koj tsis paub txog hais tias nws yuav muaj li cas tshwm sim rau koj, puas tsim nyog koj mus ua. Koj lam tau lam mus qhib thiab koj lam tau lam mus phov rau sab no rau sab tod na, ces nws yuav qhib tau yam tsis zoo rau koj, nws yuav los ua rau koj vwm tau. Ces thaum ntawd nws haj yam yuav nyuaj koj na, nws tsis tsim nyog koj mus nrhiav cov kev li no na. Nws zoo rau koj mus kawm txog, mus nyeem txog kom yus paub txog. Thaum koj sawv neeb lawm, nws yuav pab tau koj, nws yuav pab rau koj kom koj understand spirituality, kom koj understand koj qhov shamanic calling tseeb tshaj thiab zoo tshaj. Tiam sis yuav kom koj mus qhib tau koj txoj kev neeb kev yaig na, from, you know, meditation, from learning from other groups, nws yuav nyuaj kawg nkaus rau koj, okay? That doesn't mean that there's nobody that will be able to do that. Tiam sis mas nws tsis pes tau hais tias yuav yooj yim rau koj es koj yuav ua tau. Feem ntau ces thaum koj paub hais tias koj muaj kev neeb kev yaig los yog hais tias muaj tus qhia li rau koj na, ces feem ntau nej tsis tshua follow qhov procedure, nej tsis tshua follow qhov rules that come with that. Feem ntau ces nej pheej hais txog meditation. Kuv tus kheej na, ua ntej kuv sawv neeb, kuv tsis tau meditate ib zaug li no. Kuv tsis tau meditate ib zaug li. Kuv yeej sim try los mas for healing purposes as far as like stress, relieving stress, es kom relieve tau yus qhov stress na. Tiam sis nws tsis pab kuv, meditation tsis pab kuv na. As a shaman, thaum kuv sawv neeb lawm na, nws yeej muaj qhov es koj meditate tau ob peb yam, nws qhib txuj rau koj. Tiam sis ntawm kuv tus kheej na, yog hais tias koj yuav meditate kom koj mus qhib tau koj txoj kev neeb kev yaig, ces koj yuav siv sij hawm ntev heev. You might spend many years, you might spend your whole lifetime trying to do that. Okay? Just like cov hauj sam, they spend their whole life trying to find nirvana. That is their purpose. I've mentioned this before. So, qhov koj yuav meditate ntawd na, koj tsis qhib tau koj sab kev neeb kev yaig, tiam sis tej zaum koj ho mus qhib tau rau yam tsis zoo, nws ho los koom koj thiab. Ces nws tsis yog ib qho uas kuv yuav encourage. Yog hais tias koj meditate pab kom koj txhob stress, pab kom koj txhob muaj kev nyuaj siab, ces nws yog ib qho kuv encourage thiab kuv xav hais tias nws pab tau koj. Yog hais tias koj ua nws pab koj ces zoo. Tiam sis yog koj yuav meditate kom koj raws tau koj txoj kev neeb kev yaig, kom koj qhib tau koj txoj kev neeb kev yaig, ces kuv qhia rau koj hais tias, yog hais tias muaj hnub es koj ho qhib tau rau koj txoj kev neeb kev yaig, los nws tsis yog koj cov thawj neeb thawj qhua thiab koj txoj kev neeb kev yaig xwb es koj yuav qhib tau rau na. Koj yuav qhib tau rau yam tsis daub yam tsis huv. Koj yuav qhib tau cov dab ncig ntuj ncig teb, koj yuav qhib tau rau lawv tib yam na. Thaum no koj yuav ua li cas? Thaum no koj yuav ua li cas nrhiav kev pab rau koj? Ntawm kuv tus kheej kiag, feem ntau na, yog koj nyob qhov state zoo li no lawm na, nws pab nyuaj na, nws pab nyuaj. Feem ntau cov txiv neeb lawv tsis kam pab koj lawm. Yog hais tias koj ua es koj mus poob rau qhov ntawd lawm na, koj mus poob rau txoj kev ntawd lawm na, yog koj tsis poob nyiaj poob txiaj na, luag tsis pab koj na. Qhov kuv hais no, it goes for myself too. Kuv tsis yog ib tug tib neeg es kuv yuav nyiaj kuv muab ua kev nrhiav noj nrhiav haus. Kuv tsis yog ib tug tib neeg kuv pab neeg es kuv yuav tsum yuav nyiaj kuv thiaj pab lawv. Kuv pab kev dawb paug xwb ntawm kuv lub siab lub ntsws. Tiam sis yog koj ho mus raug rau txoj kev no na, es koj ho mus raug dab lawm na, es koj possess na, thiab koj ho tsis meej pem es muaj yam twb los nkag rau koj lub cev lawm na, ces txawm hais tias kuv xav pab koj npaum li cas na, los nws yuav yog ib txoj kev nyuaj heev. Yog yuav kom kuv pab leej twg na, in this position na, nws tsis yog kuv tsev neeg kiag na, tej zaum kuv tsis pab thiab. Vim li no ces kuv thiaj muab coj los hais kom nej ntseeg hais tias nws yog ib qho tseem ceeb heev, preventive measures, kev txiav kom nws tsis txhob tshwm sim. Qhov no nws tseem ceeb heev. Es kuv muab hais tas los kuv thiaj pheej muab hais dua, vim hais tias nws tsis yog hais tias kuv tsis tau pom dua, kuv tsis tau ntsib dua, kuv tsis paub txog. Kuv yeej pom dua, kuv yeej ntsib, kuv yeej paub txog cov tib neeg uas lawv mus phov kom lawv sab kev neeb kev yaig qhib na. Lawv tsis ua zoo mus nrhiav xib fwb pab lawv, tiam sis lawv mus phov, lawv mus khawb rau sab ntawd, ces muaj ib hnub lawv ho qhib tau txoj kev rau lawv uas tej zaum nws tsis yog lawv cov neeb, tiam sis nws muaj cov ntsuj plig yog dab qus nkag txeem rau hauv lawv lub cev los qhia lawv, los qhia txuj rau lawv. Txuj no ces pes tau hais tias los qhia ib yam li koj nug dab tsi nws qhia tawm los, ces lawv ntseeg hais tias yog lawv cov neeb. Kev neeb kev yaig na, cov neeb na, neeb dawb neeb huv na, lawv tsis lam nqis yooj yim li ntawd rau nej na. Neeb dawb neeb huv na, tsis muaj tus tseem ceeb, tus es muaj ntaub muaj ntawv na, tuaj tos lawv na, lawv tsis kam nqis los. Txawm hais tias lawv qhib kev npau suav rau nej, txawm hais tias lawv ua rau nej siab, thiab nej ntseeg tau hais tias nej muaj qhov kev neeb kev yaig na, los neeb dawb neeb huv na, lawv tsis kam nqis los yooj yim li ntawd rau nej na. Ntawm kuv tus kheej kiag na, yog hais tias ib co neeb na, lawv cia li yuav los nqis rau kuv na, es kuv tsis tau mus tos lawv na, es kuv nyob kuv li no kuv meditate, es lawv cia li yuav los nkag rau kuv na, kuv tsis kam no. Kuv paub hais tias lawv tsis yog kuv cov neeb, kuv paub hais tias lawv tsis yog neeb dawb neeb huv, kuv tsis kam txais tos lawv no. So this is why it's hard for me to understand a lot of you out there. You guys are very open and very willing to accept the idea hais tias nej cov neeb los nkag rau nej, nej qhib tau rau nej cov neeb no na. Qhov ntawd nws tsis yog nej cov neeb na, qhov ntawd nws yog yam dag nej xwb na. Neeb dawb neeb huv lawv tsis kam nqis yooj yim npaum li ntawd. Peb cov twb ua neeb lawm na, peb twb tsis kam txais tos ib co es peb nyob no es peb lam cia li qhib tau rau lawv na, es lawv lam cia li los nkag peb no na, peb tsis txais tos lawv. Tiam sis mas feem ntau na, cov uas sawv neeb tshiab thiab cov tseem tsis tau sawv na, nej txais tos yooj yim, nej zoo siab hais tias lawv los qhia nej, lawv los qhib txuj rau nej no. Sab ntsuj plig mas nws tsis zoo rau yus lam mus phov thiab nws tsis zoo rau yus lam txais tos yooj yim na. Qhov no nws yog ib qho yus yuav tsum coj mus xav. Txawm hais tias koj cov neeb nws qhib txuj rau koj na, los yog tsis muaj tus txiv neeb mus muab purify, muab filter, kom yog cov tseeb cov dawb cov huv, ces ntawm kuv tus kheej kuv tsis kam yuav na. Nws tsis tsim nyog koj txais tos vim hais tias kev neeb kev yaig na, thawj neeb thawj qhua na, peb cov neeb yog neeb dawb neeb huv xwb los nws muaj yam tsis dawb yam tsis huv pheej los cuam tshuam nrog hauv na. Nws muaj yam tsis dawb yam tsis huv pheej los cuam tshuam nrog hauv, ces peb tsis kam txais tos. Yuav tsum yog muab purify, muab lim, muab tshau kom dawb kom huv peb thiaj kam txais tos. Kuv tham li no tas ces kuv ho tham hais tias muaj ib co neeg ces lawv ho xav hais tias lawv muaj kev neeb kev yaig vim hais tias lawv tau siv drugs na. Yog hais tias koj yog ib tug uas koj siv drugs, koj siv yeeb yim siv tshuaj na, es nws qhib tau sab ntsuj plig rau koj na. Nws muaj different kinds of drugs that work as psychedelics, nws yuav qhib tau sab ntsuj plig rau koj. Ces txawm hais tias koj twb tsis haus cov yeeb cov tshuaj ntawd na, los lub qhov rooj na, nws tsis tau kaw. Thaum muab qhib lawm nws tsis kaw yooj yim, nws tsis cia li kaw rau koj. Ces muaj ib co phooj ywg lawv kuj xav hais tias lawv muaj kev neeb kev yaig thiab no. Tiam sis qhov tseeb na, qhov tseeb nej tau siv yeeb siv tshuaj, nej tau siv drugs, especially hard drugs, street drugs, ces nws qhib rau sab nruab yeeb na, nws qhib rau nej pom dab, nws qhib tau nej pom ub pom no. Ces qhov no nws yog ib qho nrog nej lawm thiab. Ces nej kuj ntseeg hais tias tej zaum nej muaj ib qho spiritual los ib qho shamanic experience. Nws yeej yog ib qho spiritual experience. Cov yeeb cov tshuaj no nws yeej work as psychedelics, nws yeej ua rau nej pom dab pom ub pom no. Cov hallucinations no ces nws yeej yog qhib rau sab ntsuj plig. Tiam sis Yog hais tias nej ho tau siv yeeb siv tshuaj, es nej thiaj muaj cov experience no, nej yeej paub nej tus kheej na, nej yeej paub hais tias vim nej siv yeeb siv tshuaj, ces nej thiaj pom ub pom no na. Ces nej yuav tsum txhob rawm ntseeg hais tias yog nej muaj kev neeb kev yaig, vim hais tias cov kev siv yeeb siv tshuaj na, nws yeej imitate ib qho shamanic experience thiab. Nws yeej imitate vim hais tias nws ua rau nej paub tej yam, nws ua rau nej pom tej yam, nws ua rau nej xav hais tias cas zoo li no. Ces nej kuj mus nrhiav tej tug txiv neeb pab saib rau nej. Ces kuv qhia nej hais tias qhov zoo li no na, qhov circumstance no na, yog nej muaj qhov es nej siv yeeb siv tshuaj, es nej xav hais tias nej muaj neeb no na, ib tug txiv neeb nws muaj a hard time. A shaman will have a hard time to distinguish between the two. Yog hais tias koj tsis qhia tus txiv neeb na hais tias koj tau siv yeeb siv tshuaj na, tus txiv neeb nws saib koj tej zaum nws pom hais tias koj muaj neeb na. Vim hais tias cov entities no na, cov no nws yog demonic entities, nws come across as spiritual guides thiab na. Ces tus txiv neeb nws saib koj, ces nws pom hais tias, o, tej zaum koj muaj neeb. Tiam sis mas vim nws tsis paub hais tias koj siv yeeb siv tshuaj, yog hais tias koj ho qhia qhov tseeb rau nws na, hais tias koj siv yeeb siv tshuaj, ces koj thiaj muaj cov experience no. Ces thaum tus txiv neeb nws mus saib na, ces nws thiaj paub muab cais hais tias cov no spiritual beings na, nws pom ces nws pom tias muaj spiritual beings. Spiritual beings no na, it can be good, it can be bad. Spiritual beings tsis pes tau hais tias yog qhov zoo. Spiritual beings tsis pes tau hais tias yog qhov phem. Spiritual beings no ces nws tsuas pes tau hais tias muaj cov nyob sab ntsuj plig na es nrog koj na. Tus txiv neeb tej zaum nws tsis pom hais tias cov no nws yog demonic entities. Ces nws ho pom hais tias, o, cas zoo li yog muaj neeb, tej zaum yog neeb. Tiam sis yog koj qhia qhov tseeb na, hais tias koj haus yeeb haus tshuaj, es koj thiaj muaj cov experience no na, ces tus txiv neeb nws yuav tshuaj tau, nws yuav pom hais tias tej zaum koj muaj neeb, tiam sis tej zaum cov no nws kuj tsis yog neeb thiab. Tej zaum nws kuj yog vim koj haus yeeb haus tshuaj, es cov no nws yog cov entities es lawv txeem los lawm xwb. Vim hais tias koj tus kheej na, koj xav paub hais tias koj puas yog muaj neeb tiag na, ces qhov zoo tshaj ces koj yuav tsum qhia qhov tseeb rau tus txiv neeb thaum koj thov kom nws saib qhov tseeb na, qhov zoo tshaj na. Yog hais tias koj tau siv drugs lawm na, es koj thiaj muaj cov spiritual experience na, koj yuav tsum nrhiav ib tug txiv neeb los cais cov dab no. Cov dab no yog dab laig yeeb laig tshuaj, dab laig dej laig cawv, ces lawv los koom koj, ces lawv los nrog koj nyob. Lawv ua rau koj muaj ib co experience es koj xav hais tias tej zaum koj muaj neeb no thiab. Qhov zoo tshaj ces koj nrhiav ib tug txiv neeb nws muab cov no cais mus, nws muab cov dab laig yeeb laig tshuaj, muab cov dab laig dej laig cawv, muab cov dab liam dab qias no na, muab cais mus tas na. Nws muab cais mus tas es koj pom hais tias nws pab tau koj lawm thiab, ces koj mam li rov qab tig nrhiav saib hais tias koj puas muaj neeb. Yog hais tias twb ua li no tag los koj tseem muaj cov spiritual experience na, ces koj thiaj mam nrhiav seb koj puas muaj kev neeb kev yaig tiag. Ib co ces tus txiv neeb cais tsis tau, ces muab cais tas los yog koj pheej rov qab mus siv dej siv cawv, koj pheej rov qab mus siv yeeb siv tshuaj na, ces nws rov qab zoo li qub. Nws rov qab zoo li qub ces koj yuav nrhiav tsis tau hais tias koj puas muaj kev neeb kev yaig tiag tiag, vim hais tias cov no nws los ua rau koj kom nws imitate xwb na, nws imitate ib qho shamanic experience xwb na. Kuv muab qhov no los piav vim hais tias nej muaj coob leej coob tus kuv xav na, ntawm kuv txoj kev xav na, tib neeg nim no na, tib neeg nim no ces muaj coob leej ntau tus tej zaum nej tau try drugs, nej tau siv drugs, nej haus dej haus cawv heavy, nej haus dej haus cawv heev ces nws yeej qhib tau rau muaj cov spiritual entities lawv yeej txeem tau los. Ces nws thiaj seem as though there's a lot of people that have shamanic callings. Ib co yeej yog muaj neeb tiag, tiam sis ib co yeej tsis yog neeb tiag lawm thiab. Ib co ces yeej yog los ntawm qhov siv yeeb siv tshuaj thiab siv dej siv cawv los xwb. Ces nej yuav tsum nrhiav qhov kev pab no, nej mam mus nrhiav tom ntej na, nej mam nrhiav ntxiv tom ntej seb yog li cas tiag no. Yog hais tias koj ho tsis yog ib tug neeg es siv yeeb siv tshuaj na, es koj ho thov kom ib tug txiv neeb saib koj na, koj yuav tsum txhob mus Facebook es kom ib yam li cov lawv saib cards na, lawv saib phaib, lawv saib rau koj los yeej zoo kawg los mas. Tiam sis mas yog koj xav paub tseeb na, yog koj xav paub tseeb es koj want to take qhov situation na seriously na, ces qhov zoo tshaj koj yuav tsum thov kom ib tug txiv neeb ua neeb mus tshuaj kiag, ua neeb mus saib kiag mus txheeb. Vim hais tias muaj qee zaus na, muaj qee zaus yog hais tias ntawm kuv tus kheej no, qhov no kuv piav ntawm kuv tus kheej. Kuv saib rau ib tug tib neeg, kuv pom hais tias tej zaum nws muaj neeb. Los ntawm kuv tus kheej kuv yeej xav hais tias kuv lam saib li no xwb, tsam kuv saib tsis tseeb no na. Kuv lam saib li no xwb tsam kuv saib tsis tseeb, tsam tus tib neeg no nws ho muaj, nws ho raug dab lawm yam los nws muaj lawm yam energy nyob ntawm nws, los yog muaj lawm yam na es los nrag na, ces kuv saib tas los kuv siab tsis kheev na. Vim kuv yog ib tug neeg, yog kuv saib rau leej twg ces kuv yeej xav kom nws muaj tseeb. Kuv yeej tsis xav kom tib neeg, kuv saib rau tib neeg es lawv coj kuv mus thuam hais tias tus no nws lam saib li no tab sis mas nws saib tsis raug li, nws saib tsis yog, nws tsis paub saib. Qhov no ces peb ua txiv neeb na, peb yeej tsis xav kom peb saib tsis raug na. Ces vim li no ces muaj tej yam na, muaj tej yam ces yeej muaj cov phooj ywg thov kom yus saib li no rau li no, tiam sis mas nyob ntawm seb qhov lawv xav kom saib yog dab tsi. Muaj tej qhov ces kuv tsis saib rau nej vim hais tias kuv yuav hais rau nej hais tias yog koj saib mus li ko na, yuav tsum ua neeb saib. Yog hais tias cia li saib li no na, ces kuv tsis paub seb nws puas yuav reliable, ces kuv tsis saib rau nej vim hais tias kuv yog ib tug neeg kuv saib rau leej twg los kuv xav kom muaj tseeb. Kuv tsis xav lam tau lam hais. Txawm hais tias kuv cov thaj neeb thaj qhuas lawv los hais li no, lawv qhia li no, lawv qhib li no, los kuv yeej xav kom yog meej yog tseeb xwb. Ces qhov tsim nyog ua neeb saib na, ces kuv tsis lam tau lam muab los saib, kuv yuav tsum ua neeb mus saib kuv thiaj kam saib. Ho yog muaj tej qhov es yog hais tias kuv ntseeg hais tias qhov no kuv saib xwb los yeej tau, ces kuv saib xwb rau nej yeej tau. Muaj tej tug nej kuj xav hais tias yog hais tias ua neeb saib nyuaj na, ces yog hais tias ua neeb saib mas kuv yuav tsum yuav xyab yuav ntawv, yog nej tsis muab xyab muab ntawv ces kuv tsis ua neeb saib na, vim hais tias no yog kuv txoj kev neeb kev yaig. Kuv twb ua yooj yim, kuv tsuas yuav xyab yuav ntawv xwb, tsis tas hais tias nej yuav tsum tuaj pe kuv cov thaj neeb thaj qhuas na hauv kuv vaj kuv tsev na. Muaj ib co txiv neeb ces nej yuav tsum mus txog vaj txog tsev, nej yuav tsum muaj tus paub tab mus thov lawv, mus pe lawv, ces lawv thiaj ua neeb rau nej os. Kuv twb tsis ua nyuaj, kuv ua yooj yim xwb, tiam sis mas zoo li nws tseem nyuaj nyuaj kawg thiab. Yog hais tias kuv ua neeb ces li kuv hais, kuv yuav tsum muab xyab muab ntawv rau kuv cov thaj neeb thaj qhuas muab rau saum thaj hais tias muaj tus no tus no tuaj thov kev pab. Ho yog hais tias kuv cia li saib xwb ces kuv tsis yuav xyab yuav ntawv los tau thiab. Ces muaj tej tug ces nej kuj hais tias cia li saib xwb, ces kuv yeej cia li saib thiab xwb, tiam sis mas cia li saib xwb ces li kuv hais na, nws yeej tsis reliable, nws yeej tsis leej npaum li yog koj ua neeb mus saib no. Ces qhov no nws yog ib qho tseem ceeb hais tias yog Koj xav paub hais tias koj puas muaj neeb tiag, koj yuav tsum thov kom ib tug txiv neeb nws ua neeb saib kiag, nws mus tshuaj kiag, mus pom hais tias koj puas muaj neeb tiag no na. Ho yog hais tias koj yuav rely on cov tarot card readings, cov basic readings, li ntawm kuv tus kheej los kuv yeej hais tias koj xav paub tiag na, you have to thov kom ib tug txiv neeb ua neeb. Kuv cov readings los kuv yeej tsis hais tias nws reliable, yog hais tias kuv yuav saib li no xwb na, ces kuv yeej tsis ntseeg tas tas thiab. Ces qhov no nws yog ib qho tseem ceeb rau koj tus kheej thaum koj xav paub tseeb thiab thaum koj xav soj kab soj kev tiag seb koj puas muaj neeb no na. Tej thaj neeb li no xwb, koj thov txiv neeb kom lawv pab saib rau koj. Nws tsis tsim nyog hais tias lawv yuav nqi li cas li cas na, qhov no nws yog thaj neeb saib xwb na. Nej ho xav hais tias nej muaj kev neeb kev yaig los nej yuav tsum thov cov txiv neeb ntawm nej zej ntawm nej zog cov nej paub kom ho pab saib rau nej thiab. Yog nej ho rely on simple readings thiab saib phaib xwb ces nws tsis reliable rau nej no na. Qhov tseem ceeb tshaj yog hais tias yog nej muaj mob muaj nkeeg lawm, nej yuav tsum nrhiav kev pab ntawm thaj maum ua ntej. Nej yuav tsum nrhiav medical thiab professional help ua ntej nej mus nrhiav sab ntsuj plig, ua ntej nej ntseeg hais tias tej zaum nej txoj kev no nws yog kev neeb kev yaig, ua ntej nej ntseeg hais tias tej zaum yog tim sab ntsuj plig. Qhov no peb twb muab los tham lawm thiab. Nej yuav tsum nrhiav thaj maum seb pab puas tau nej. Yog hais tias lawv ho pab tsis tau nej thiab es kho tsis tau nej zoo na, tsuas yog muab tshuaj nej yuav tau noj tshuaj tas li xwb na, ces qhov no pem tau hais tias lawv pab tsis tau nej no. Yog hais tias thaj maum pab nej los lawv muab tshuaj xwb na, es nej yuav tsum noj tshuaj tas mus li na, ces qhov no ntawm kuv tus kheej kuv consider hais tias pab tsis tau na. Yog hais tias pab tau lawm na, ces koj noj tshuaj koj zoo, ces koj tsis pheej yuav tau noj tshuaj tas mus li lawm na. Ntawm sab ntsuj plig los ib yam, yog hais tias pab tau koj lawm na, ces koj yuav tsum nyob tau, koj yuav tsum tsis muaj qhov teeb meem ntawd, los qhov teeb meem ntawd nws yuav tsum tshwm sim tsawg dua na, kom nws lighter, kom nws less common, kom nws txhob occur as much, ces qhov no thiaj pem tau hais tias pab tau koj. Yog hais tias ntawm thaj maum los ntawm sab ntsuj plig, kev neeb kev yaig, koj mus thov tag, koj nyob koj li qub na, ces qhov no nws pem tau hais tias pab tsis tau na. Muaj qee zaus ces kev mob kev nkeeg nws kuj yog tim sab ntsuj plig nkaus xwb. Muaj qee zaus nws kuj yog tim sab saum neej no xwb, sab physical nkaus xwb. Nws kuj muaj qee zaus kuj yog tim ob qho, kuj yog tim sab ntsuj plig nws ua rau kev mob kev nkeeg tshwm sim rau saum neej no lawm. Ces koj yuav tsum nrhiav thaj maum pab koj, ces koj ho nrhiav sab ntsuj plig pab koj, ces nws thiaj zoo tu qab thiab. Yog hais tias nws yog tim sab ntsuj plig es koj ho thov nais maum pab koj xwb los zoo li koj yuav zoo tab sis nws zoo tsis tu qab na. Ho yog tim sab ntsuj plig nkaus xwb, ces nais maum pab koj los pab tsis tau. Tim sab saum neej no xwb, ces sab ntsuj plig pab tsis tau koj na. Ces li no, nws yog ib qho zoo uas yog koj muaj mob muaj nkeeg, koj mus cuag thaj maum ua ntej. Koj muaj phooj ywg es txawj neeb, es koj thov yooj yim los koj thov kom lawv pab saib rau koj, kom nws muaj qhov sab ntsuj plig los cuam tshuam los pab nrog na, es koj use ua ke na, ces nws pab tau koj zoo tshaj yog hais tias tim ob qho. Kev saib yaig, kev ua neeb mus tshuaj, kev kho, ua ib thaj neeb kho, nws tsis tsim nyog ib tug txiv neeb yuav txog tsheej pua tsheej phav. Yog hais tias koj ho ntsib ib tug txiv neeb zoo li no, los koj yuav tsum paub koj tus kheej hais tias tej zaum yog nws coj li no, nws tsis taug kab dawb kev huv, xyov nws cov neeb kho kuv los puas yuav kho tau thiab. Ces koj yuav tsum paub mus nrhiav lwm leej lwm tus los pab koj. Koj yuav tsum paub mus nrhiav cov uas lawv muaj lub siab dawb paug pab koj. Koj muab li cas lawv yuav li ntawd, ces lawv cov neeb yog neeb dawb neeb huv, lawv tsis yog yuav noj tes noj chaw. Peb sawv daws na, ntawm kuv tus kheej thiab si no, vim hais tias txawm hais tias kuv yog txiv neeb na, los nws tsis pes tau hais tias kuv yuav pab tau kuv tus kheej tas li na. Yuav muaj qee zaus kuv yuav mus thov txog lwm leej lwm tus txiv neeb pab kuv thiab. Ces peb yuav tsum txhob support cov txiv neeb coj li no. Peb support cov txiv neeb coj li no, ces lawv yuav coj li no mus li na. Ces peb yuav tsum ntseeg ntawm peb tus kheej hais tias txawm hais tias nws pab tsis tau kuv los yuav muaj lwm tus pab tau kuv es kuv mam mus thov lwm tus los pab kuv na. Neeg dawb neeg huv tiag na, luag tsis muab koj yuav nyiaj ntau ntau npaum li ntawm na na. Ib qho ntxiv kuv xav muab tham yog hais tias thaum koj mus thov ib tug txiv neeb kom nws pab saib rau koj, kom nws pab ua neeb saib yaig rau koj, peb yuav tsum paub hais tias peb yuav tsum txhob ntseeg tas txhua txhua txhia yam no na. Ntawm kuv tus kheej los kuv yeej hais rau nej hais tias nej txhob ntseeg kuv tas txhua txhua txhia yam na. Kuv cov neeb hais li cas ces kuv tsuas paub hais li cas tawm los xwb. Muaj ib co ces peb yeej coj li no, tiam sis nws muaj ib co lawv pom hais tias lawv yog ib tug txiv neeb, ces lawv hais li cas tej zaum koj yuav ntseeg li ntawd. Ces lawv kuj muab hais nrhau thiab lawv kuj muab hais tshaj qhov nws muaj lawm thiab. Kuv ntsib cov phooj ywg, lawv yeej ntseeg kev neeb kev yaig heev. Nws kuj muaj ib co lawv kuj tsis ntseeg tas thiab. Tiam sis thaum peb yog ib tug neeg uas peb muaj mob muaj nkeeg, peb xav tau kev pab lawm na, peb xav tau kev pab ces peb xav muaj txoj kev ntseeg, vim peb xav kom pab tau peb, peb xav kom pab tau peb tus kab mob kev nkeeg, peb xav kom pab tau peb txoj kev nyuaj siab ntawd. Ces tus txiv neeb hais ces nws muaj muaj nuj nqis rau peb. Ces muaj tej zaum muaj tej tug lawv kuj hais tej yam ua rau yus poob siab, lawv kuj hais tej yam ua rau yus poob siab tshaj yus txoj kev nyuaj siab lawm na. Ces li no peb ua txiv neeb peb yuav tsum txhob ua txhob coj li ntawd. Nej cov mus saib na, mus thov txiv neeb saib nej los nej yuav tsum txhob muab ntseeg tas tas thiab na na. Thaum hais tias tus txiv neeb nws saib tag thiab nws muab teem tseg na, es koj pom hais tias nws ntau zog lawm, nws pab tau koj me ntsis, nws muaj qhov los pab tau koj lawm thiab, ces koj mam li ntseeg hais tias o, qhov ntawd tej zaum muaj tseeb tiag. Ho yog hais tias tus txiv neeb nws saib tas rau koj, es yog nws saib es nws ho muab teem na, nws muab teem no mas yog nws muab teem kom muaj healing na. Es yog nws teem tas na, nws nyob nws li qub na, ces tej zaum tus txiv neeb no nws saib tsis taug, nws saib tsis taug ces koj yuav tsum txhob ntseeg thiab. Kev neeb kev yaig mas qhov peb yuav ntseeg ces yog qhov peb pom hais tias nws pab tau peb, peb pom hais tias tus txiv neeb no nws pab peb tas li no, cas peb mloog tau nws txawv me ntsis, nws muaj qhov pab tau peb me ntsis. Feem ntau nyob ntawm kev neeb kev yaig nws muaj ob peb txoj kev saib. Yog hais tias tus txiv neeb nws tsuas saib rau koj xwb na, ces koj yuav tsum mus thov kom nws ho kho na, nws kho rau koj. Nws tsis kho los koj thov kom nws ua thaj neeb saib na. Koj yuav tsum thov kom tus txiv neeb nws ua thaj neeb mus saib, kom nws muab teem tseg na. Nws muab teem no ces nws muab ib yam li nws muab txhaws rau na. Yog hais tias zoo thiab yog hais tias pom hais tias kaj lawm thiab koj zoo dua lawm, ces koj yuav tau rov qab mus thov tus txiv neeb no, nws ua ib thaj neeb kho koj na. Ho yog hais tias tus txiv neeb no nws muab teem tas tab sis koj nyob koj li qub, ces koj tsis tas mus kho vim hais tias nws saib tsis taug. Ho yog hais tias nws ho teem es ho pab tau koj lawm na, tiam sis mas koj ho mloog zoo dua lawm, ces koj cia li tsis kho, koj cia li tsis mus thov kom nws ua ib thaj neeb kho koj lawm na, ces nws yuav zoo tsis tas rau koj, nws yuav rov qab kawj rau koj na. Vim hais tias tus txiv neeb nws muab teem tseg xwb, nws tsis tau mus kho, nws tsuas yog teem es nws muab daim band-aid los qhwv koj qhov nqaij tos xwb na. Nws tsis tau muab tshuaj rau, nws tsis tau muab ib yam li tshuaj los kho kom zoo nqaws mus na. Tsuas yog qhov bandage xwb, nws tseem muaj qhov tos nyob sab hauv na puas yog? So qhov no nws yog ib qho tseem ceeb hais tias ntawm kev nrhiav kev neeb kev yaig pab koj na, koj yuav tsum paub txog hais tias saib xwb, kev saib xwb ces tus txiv neeb nws tsis muab teem dab tsi, nws tsis kho dab tsi na. Yog nws ho ua neeb mus saib na, ces tej zaum feem ntau tus txiv neeb nws yeej muab teem tseg na. Ces yog hais tias koj ho mloog tau pab koj lawm na, koj yuav tau thov nws ua thaj neeb kho. Nws ua thaj neeb kho ces yog cov txiv neeb lawv siv tsiaj ces lawv siv tsiaj coj mus thaiv. Tus txiv neeb yog lawv tsis siv tsiaj na ces lawv ho siv lawv yam na, lawv ho mam muab lawv yam seb lawv siv dab tsi, lawv mam muab qhov no coj mus thaiv. Ces thaum ntawd ces koj thiaj, koj qhov kev mob kev nkeeg kev nyuaj siab ntawm na, nws thiaj li zoo tau na, nws thiaj li zoo mus ntev. Yog koj muaj teeb meem loj tej zaum nws zoo, nws kav koj li ib ob xyoos, tej zaum koj rov qab poob mus rau qhov kev ntawd dua. Yog li no ces tus txiv neeb koj yuav tau thov kom lawv saib mus, saib mus ntxiv seb yog muaj lwm yam dab tsi thiab, thiaj los tshwm sim thiaj ua tau li no thiab. Li no ces kuv xav hais tias kom peb ntseeg rau sab ntsuj plig thiab peb ntseeg kev neeb kev yaig los peb txhob muab ntseeg tas tas thiab. Peb ho txhob tsis ntseeg ib qho li thiab. Peb nrhiav kev pab rau peb tus kheej kom peb noj qab nyob zoo rau sab saum neej, lub siab lub ntsws, thiab rau sab ntsuj plig thiab si. Li no es peb thiaj noj qab haus huv tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Ntawm no kuv yog Nkauj Neeb Xeem Vwj, peb mam sib ntsib dua lwm daim video.